Pa djasabra a klasifiká manera nos a bisa delantá dos tersera parti di e lokual ku a partisipá, den kaso aki ta diesocho partisipante ku lo wòrdu partí den ocho grupo. E gruponan, mi ta spika un ratu, e gruponan ta Foyan Boys, Palu Grandi, Ritmiko Timon, Grupo Cariño, GC and Friends, FMK, Tutti Frutti i Grupo Eso. Mi, e lokual ku mi a menshoná no ta e sekuensia, ta kon nan a wòrdu klasifiká. Awor aki probablemente den kurso di atardi nan e nos por bai pa tòsmentu o pa mira ken ta bai number uno, number dos, number tres. Loke ku mi por bisa ta ku awoki e diesocho nan ke klasifiká, tur diesocho ta pará na sero. Ke mende nada no ta defini definí ainda, tur kos ta kompletamente di nobo i bo ta haña bo ku Tòsmentu ta desidí ken ta number un, number dos, number tres. Anto esei tin ku tuma lugá ainda. Ok. Awor ke Jason de laster parti pa gradisí hende, no gradisí, sorry, pa invitá hende pa bai dia djasabra i djadumingu. Bueno, hasiendo uso di e oportunidat aki mi kier a bisa pueblo kompleto òf invitá pueblo kompleto pa bini mañan i djadumingu na e dos aktividatnan ku a sobra pasobra Ta candela grandi tin manera e palabra ta bisa y mi ke yama tambe danki na e pueblo cu a responde bon e dos anochi preliminarnan mi ta kere mañana e lo bira aun mas grandi pues wapa bo ta ahi tempran stadion ta up and top tin di come tin di bebe tin bon muziek bon ambiente tremendo mi ta sumamente manera mi bisa na comienzo sumamente satisfecho pasobra cosnan ta bon. Nos tin un team dinámiko di hóben tambe ta yudando nos, pues último kos ku a resta ta ta bo presensia. Anto manera mi a bisa nos ta bai kuinsa probablemente awe na den trin ku benta di karchi pa loke ta e aktividat di mañan. Anto probablemente na playa e meneer Raim Yanga tambe lo bai tin karchi ku por bende ku hende di den e region di playa ki ya bo no tin mester di bai te Rincon pa bo heba bo karchi adelantá. Pues Probecha wak Raim of bin den trin awe nochi pa bo wak bo karchi ya un tin mester para den rei laru mañan ta yega bo yega pasa bai paden pa mitad di ocho porta ta habri pa publico por drenta pues un yamada un invitacion yega pasobra mañan canto crioyo ta tremendo candela lo bai tin.